Hi, welcome. It's Honey for YouTube channel here. Lero tikulongosola mndandanda wa chuma chomwe Anorman Chisale alandidwa ndi boma. Pamene wachitetezo wa Peter Mutharika Norman Paulos Chisale akukumana ndi zovuta kamba kakuchuluka kwa milandu yokhuza iwowa yomwe ili ku mabwalo amilandu mdziko muno. Boma kudzera mu office ya mkulu ya Directorate of Public Prosecutions DPP komanso mlangizi wa boma pa milandu a Attorney General anapeza chilolezo cholanda chuma cha Anorman Chisale chomwe ndi chandrama zokwana 5 billion malayi kwacha. Poyankhulapo posachedwapa a Attorney General Thabo Chakaka Nyirenda anauza atolankhani mdziko muno kuti zokonzekera zasala pang'ono kutha, zomwe mapeto ake ndi kulanda chuma komanso katundu wa Anorman Chisale. Katundu uyu malingana ndi a Chakaka Nyirenda ndi monga nyumba zapamwamba, galimoto za mtengo wapatali komanso ndalama zomwe zili ku mabanki mu account osiyanasiyana. Kumbali ya ndramazi, mlangizi wa boma pa nkhani ya mlanduyo anati akazilanda azazika ku account number 1 yomwe ndi ya boma kapena ku account yomwe amayika ndalama zomwe zalandidwa kwa anthu yotchedwa forfeiture fund, ndipo galimoto ndi malo komanso nyumba azazigulisa mu njira ija amati ya auction. Izi zikuza patatha miyezi isanu pomwe Anorman Chisale analephera kupambana mlandu omwe anasumira office ya DPP, ACB, Financial Intelligence Authority komanso Attorney General ku Constitutional Court, yomwe iwowa Anorman amafuna kuti nthambi za boma zisawalande chuma chawo chomwe iyeyi amati chumachi anachipeza movutikira kwambiri pochigwirira ntchito kuti achipeze. Anorman Chisale omwe mlandu wawo wina omwe boma limati amafuna kupha mayi wina kuchimwankhunda mu mzinda wa Blantyre mu chaka cha 2020, ndipo bwalo la milandu linawapeza kuti ndi opanda mlandu pa mlandu. Anorman akuyankhaso milandu ina monga kukhudzidwa kugwiritsa ntchito TPN ya Peter Mutharika polowesa matumba a simenti a ndalama za nkhaninkhani mdziko muno. Akuganiziridwanso pakuphedwa kwa mkulu wakale owana zofufuza ku bungwe la ACB a Isa Njaunju komanso kugwiritsa ntchito certificate ya boza pamene ankalembedwa ntchito ngati msilikali wa mkhondo mu chaka cha 1996. Komatu omwe akuwayimira Anorman Chisale pa mlandu a Chonse anapempha bwalo la milandu kuti awunikenso kuti ngati kuwalanda chuma ndi katundu wawoyu sakuwaphwanyira ufulu wawo okhala ndi katundu komanso wachimsisi mdziko muno. Wina mwa katundu yemwe Norman Paulos Chisale akulandidwa ndi monga zimatha stop over yomwe ili kumtakataka mboma la Deza, malo awiri omwe ali kuna miwawa ku Blantyre, ena anayi omwe ali mkatikati mwa Limbe West kukanjeza, nyumba kuchimwankhunda, malo ena asanu mu mzinda wa Lilongwe, zimatha executive lodge yomwe ili kumangochi, na mauya investment distribution depot yomwe ili mboma la Mchewu, nyumba ziwiri zomwe zili pafupi ndi na mauya depot ku Mchewu komweko, nyumba ina yomwe ndi yapamwamba kwambiri yomwe ili kuna miwawa komanso malo ochitira malonda mkati mwenimweni mwa mzinda wa Blantyre, komanso speedboat yomwe number plate yake ndi DP 3575. Katundu wina ndi galimoto zopitilira 78, ndipo zina mwa izo ndi monga galimoto ziwiri za mtundu wa Land Cruiser, ziwiri za Mercedes Benz S350, BMW X5, galimoto za mtundu wa Nissan monga Fuga ziwiri ndi Tina, galimoto za mtundu wa Toyota monga Corolla zomwe zilipo zitatu, Manoa 10, Ranks ndi Fielder alipo atatu, Mavitsi 5 ndi mabwalo 5, Toyota Alphard, Toyota Crown, Toyota Quantum, Mavox 6
Hilux 4, Toyota Spatial, komanso Coaster, Toyota Raum, Premio Ipsum awiri, Toyota Harrier, komanso Prado TXL, ndi galimoto za mtundu wa Range Rover Evoque zomwe zilipo ziwiri, Jeep Wrangler, Audi A5, Ford Ranger, Chrysler ndi galimoto ina ya mtundu wa Tata. Ndipo ndalama zomwe zitengedwe ndi boma zomwe zikuziwika panopa ndi 117 million malayi kwacha, ndipo 30,018,592 kwacha yomwe ili ku National Bank of Malawi, 87,375,128 kwacha yomwe ili ku First Capital Bank. Kuphatikiza apo pa mlandu womwe analuza atatumira boma kudzera ku Constitution Court, nthambi za boma monga Anti-Corruption Bureau, ACB, Financial Intelligence Authority, FIA, ndi Directorate of Public Prosecutions, DPP, zikufuna ndalama zokwana 900 million malayi kwacha yoti Anorman Chisale azilipire mthambizi kamba kongo watayisa nthawi pokaonekera ku mabwalo amilandu ku mlandu wawo. Apa mkuti naye office ya Attorney General ikufunanso ndalama zokwana 381 million malayi kwacha yoti alipire Anorman Chisale. Anthu ena omwe akukhuzidwa ndi kulandidwa kwa katunduku ndi achumaku ndi chimwemwe Paulos, a Debola Zimata Chisale, a Esnet Guga, a Flone Guga, a Janet Fashi Kamanga ndi a Christina Mvula.